Kāti e te iwi e, mahuta ake ana a Matariki i te paerangi huri noa i Aotearoa hei tohu i te wā huritao, i te wā whakahou me te wā whakanui. Kei te piki haere te tautokohia o Matariki ia te tau, ā, ko tōna ihomatua, ko tā te motu kimi ara hou hei whakanui mā te tokomaha i ngā rerenga mai o te mātahi o te tau, kei a Mārena Mane te pūrongo e whai ake nei. Te hau tapu e rite ki te kainga o Matariki. Ka ara ake a Matariki, ka ara ake anō ngā kōrero. Hei tā te mātanga arorangi Māori, e whakawhānui haere ana ngā mātauranga mō Matariki nā ngā kōrero hou e puta mai ana i ngā iwi huri noa. Ia te tau ka puta mai he kōrero hou, he kitenga hou, he whakaaro hou. Ā, tēnei mea te mātauranga Māori, āe tētahi wāhanga, ā, he, he titiro, ā, whakamuri, ā, ki ngā mahi a ō tātou tīpuna, engari tētahi wāhanga he titiro ki te ao e noho nei tātou, me te anga whakamua ki te āpōpō. Hei tāna anō, kua tae rawa a Aotearoa ki te wā e whakanui ana i a Matariki i runga i te āhua i tūmanakohia e ia i mua. Kua roa nei au e whakaaro ana, āe, kua tutuki te wāhi ki a au. Kua tū te kaupapa, me te ora hoki o te kaupapa. Taku, kei te kite atu au mai tētahi pito o te motu ki tētahi pito, he nui ngā kaupapa whakanui i a Matariki, Ā, whakanui hoki i tēnei mea te mātauranga Māori. Engari waiho mā te reanga hou, kei a rātou te tikanga, ā, ki te āhua o te kaupapa haere ake nei. Āpōpō ka manaaki a Ngāti Whātua Ōrākei i ngā whakahaeretanga ā-motu mō Matariki ki Takaparawhau, he iwi kua roa e whakahaere ana i ngā hautapu mō Tāmaki whānui. Ko te whakataukī me kī i tīkina mai e te iwi ko Matariki Herenga Waka, i ahu mai te kōrero Tāmaki Herenga Waka. Ko te wairua o te kōrero nā, ka taea e tātou te tangata ahakoa nō hea, ahakoa ko wai, te kimi i ngā tūhonotanga ki tērā kāhui whetū me ngā kōrero kei roto. Hei tā te kaihautū auaha a Ata Papa, ko Matariki ki te manawa te kaupapa e whakakipakipa ana i te tāone mā ngā ara hikoi o te pō me ngā mahi toi i waihangahia e Ngāti Whātua Ōrākei. Nō rātou te mahi ki muri i ahau, ko Tūhono tērā, ā, he kōrero mō tō rātou waka, a Mahuhu ki te Rangi. Ka tīmata ki konei, ki te komititanga, ā, ka mutu ki Mahuhu ki te Rangi, ā, kei waho o Spark Arena, ā, kei tērā taha, kei Te Tōangaroa. Hei tāna anō hoki, kua 20 tau te Kaunihera o Tāmaki e tautoko ana i ngā kaupapa whakanui i a Matariki. Te tūmanako nui, ā, i te wā ka hoki atu rātou ki ō rātou kāinga, kua whānui ake te mātauranga, te mōhiotanga me te māramatanga mō te kaupapa o Matariki, mō ngā kōrero mō Tāmaki Makaurau. E 50 ngā kāura, e 250 ngā ipu kina, ā, e 230 ngā pāua kua whakaritea hei whāngai i te tini. Ngā tohunga te manaaki. It's the epic finale of our celebration, isn't it? You know, of us all being together, then we all, yeah, it's sort of, and it keeps a memory of all that, that, all that um, food that we ordinarily don't have through the year. Mm. Eh, so it gives you that lasting memory of, man, Matariki. Āpōpō ka whakanui tātou i a Matariki, ka whakatā te motu. Ka anga atu ngā whatu o Aotearoa ki ngā whetū hei arataki i te huarahi whakamua mō te tauhou Māori e. Mārena Mane, Te Karere.